RVA thawngṭha rak ngaimi dawtmi lana vialte hna atu thla ni 20 October thla hi thawngṭha le cathiang kan ngai hnga dingmi vialte chung khan ruah awk hnga dingmi vialte kan thlarau rawl caah cheuh awk kan duh hna. Hi nihin kan relmi cathiang chungah hi Rom cakuat a ngan paruk hme 12 18 chungah Pathian sal asiloah sualnak sal maw dinnak sal dah timi le cun Satan sal maw Pathian sal dah timi hi ruahter ka duh. Cun thawngṭha chungah kan theihmi chungah hin si cun Luka ngan 12 a hme 39 le 48 chungah hin a tawinak khawh chung kan chim cun mipa a rat ṭhannak caan kha nan hngalh lo caah timhcia tein um u timi kha a dih ah chia in khan nihin ah cheuh ah ka duhmi a si. Hmasabik ah Surkhua Paris ka um lio ah khua pakhat ah bia ka theihmi te pakhat um cu cheuh ka duh. I khua pakhat nih khan evangelist minthang ngaingaimi kha thawngṭha chim ah an auh i a bik in peknak kong a hlu dan ah kong kha a rak chim i a dih dengmang ah khan an khua i Cawng siaci pa pakhat nih hin sayapa tuzing cu kan inn ah thaithawh na kan hrawn lai tiah khan a ti a rak sawm. I thaithawh i rak sawmtu Cawng siaci pa kha Sawbua kanmah lai hon cun bawi phun kan ti lai. Bawi phun a si. Kha tikah khan pastor pa nih evangelist pa nih khan rawinak thla van cam tikah khan maw Bawipa Pathian na salpa hi thluachuah in pe hram ko. A tuahsernak vialte hi thluachuah in pe hram ko tiah a rak ti tikah khan a thlacam hmanh a dong rih lo. Inntek pa nih bawi phun a si caah kannih cu sal kan si bal lo. Zeitindah sal na ka ti khawh? Sal ka si bal lo. Sal na ka ti, taza kaan cuai lai tiah a ti. Ochoyi zongah a chuahpi ti si. Hi mah cucu tuanbia a tawinak in khan ka chim duhmi kha a si. Hi cuka chung cun zeidah ka hmuh cun Pathian sal maw lawki sal dah timi hi kan hmuh khawh. Hi Pathian a zummi ca le ka piangthar a timi caah cun a nang hi Pathian sal na si, Pathian sal ṭha na si ti cun i lawmh tuk ding le i lawmhpi tuk ding kha a si nain khan ani mah inntek pa bawi phun a simi pa Cawng Siaci pa nih cun ṭhatlonak in aa lak i hi Pathian hmanmi Pathian nih thluachuahmi salṭha timi kha i lak thiam loin khan keimah cu aho sal hmanh ka si bal lo. Cucaah sal na ki ca ca kan cuai tiah rak ti tikah hin nang le kei ka piangthar aa timi vialte nih hin von i ruat cio u si law atu lio ah Pathian thawngṭha a rak phuangtu hna nih nang le kei hi Pathian salṭha tiah Pathian sinah a pin thla kan campiak sehlaw nang le kei ta zeitindah kan khan sang hnga? Kan i nuam hnga maw? Kan i ngaih kan ngaihchia hnga maw? Kan i porhlawt hnga maw? Kan ning a zak hnga maw? Timi kha ruah ding kha a si. Nihin Cathiang kan relmi chungah Rom cakuat chungah hin zeidah kan hmuh cun a hme 13 chungah nan pumsa chung ummi nan kut nan ke nan zeizong vialte kha Pathian leikap dir in khan dohnak hriamnam ah hmang u tiah timi kha kan hmuh. I Lai holh i Lai Baibal an ṭialnak ahcun Pathian sinah pe u law dinnak tuah nak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian cu pe ko u tiah an ti. I Laiholh i an ṭialmi zongah Mirang ca i an ṭialmi zongah a sullam cu minung ah hin kan mit kan hnar kan thin kan lung kan kut kan ke kan zang vialte a cia ayung a min ayung timi kha kan ngei dih i mah hihi Pathian nih amah sunpar lianngannak thangṭhat awkah le amah ca i hman awkah khan le minung pakhat in minung lakah hin vawlei ah nun khawhnak hnga ding caah hin kan taksa caah a herhmi vialte hi Pathian nih khuakhan lairelnak khan khan a kan serpiak. I mah vialte hi Pathian nih an serpiakmi hna nan hmu nan ka nan lei nan dang nan zong vialte nan kut nan ke hi Bawipa caah hmang u, Pathian sunpar lianngannak caah hmang u timi a sullam kha a si. Cun hi Baibal kan ren kan van rel chih si ahcun nan nunnak hi pumsa duhnak ah hmang hlah u timi zong kha kan hmuh. Cun zeisan si ahcun kan nunnak hi Bawipa Jesuh nih nawlbia si loin khan amah a vel laksawng in khan a kan tlanhmi a si caah cu ahcun nan pumsa kha sualnak ah hmang hlah u tiah khan a kan ti. I cu cun kannih hi zalonnak pek kan si, luatnak pek kha kan si a si ahcun kan duhduh kha kan tuah lai maw? Kan duhduh kan duhmi chungah khan sualnak zong cun Pathian duhnak zong Satan duhnak zong hi a caan cu Pathian duhnak zong tuah kan duh ṭhiamṭhiam. Cun Satan duhnak zong tuah kan duh ṭhiamṭhiam. Cun kanmah taksa duhnak zong khi le kanmah lung duhnak zong kha tuah kan duh ṭhiamṭhiam. I kha tikah khan a zeidah kan tuah lai, a zeidah kan hrial lai timi kha nihin ah mithiang Paul nih hiti Pathian vel laksawng in tlan nan si cang i nan luat cang tiah kan ti tikah hin sualnak tah nan tuah lai maw, sualnak tuah dingah tah zalonnak a kan pe maw, a kan luattermi si maw kan ti tikah a si lo ee tiah a ti ṭhan. Cucaah mithiang Augustine nih zeiti ti a si ahcun minung hi Pathian nih zalonnak a kan pek. Cu a kan pekmi cu Pathian a duhnak kha kanmah duhnak he khan aa ruang tein khan siter i minung sualnak ṭhatlonak kha tuah lo dingah khan a si. A sullam cu Pathian nih a ṭha timi vialte amen kan ti, amen kan ti bantukin khan kan tuah dih kha kan duh bantukin khan mah kan duhmi vialte a ṭhami vialte kha tuah dingah khan zalonnak kha pek kan si. Sihmanhsehlaw kan pumsa, kan thinlung luatnak kan hmuhmi vialte cu sualnak ca hman ding a si lai lo tiah mithiang Augustine nih a kan cawnpiak fawn. Cu si ahcun nang kei nih hna mithiang Paul nih cawnpiak a kan duhmi cu hi Lai ca in ṭial ning ahcun nan pum cu a ningpi in Pathian cu pe ko u. Mirang ca cun every part of your body, nan pum chung i ummi thawchuahnak, cucun tidinnak, rawl einak, cucun umnak, kalnak, rianṭuannak, sorry. Amah Pathian a kan pekmi innka yat vialte kha amah sunpar lianngannak caah amah duhning tein kan nunnak chungah hin kan nun chung vialte hi amah caah hmanter a kan duh timi hi i fiang u sih. Cun thawngṭha chungah kan hmuh ṭhan mi cun mi far lai caan nan hngalh lo caah timhcia in um u, a sin tinh song ne cia law tiah a ti. I mah a sin tinh song ne cia law ti tikah khan zeihmanh tuah ti hlah u tinak a si maw? A si lo i hi zungzal nunnak co awk hnga ding caah khan a ṭha lomi vialte kha hrial takin khan thil ṭha tampi kha tuah dingah khan Bawipa nih kan fial. Cuahcun hi Bawipa nih hi a ṭha hi a ṭhalo tiah kan cawnpiakmi kha kan theih hnu ah khan kan theih hnu i kan tuah lo a si ahcun kan tuah huam lo kan tuah duh lo a si ahcun ni hmanung bik ni ah khan hremnak fakpi in kan tuar lai ti si. Sihmanhsehlaw mi pakhat ngan nih hi Pathian a cawnpiaknak le tuah lo dingmi le tuah dingmi kha hngalh lo buin a tuah sual a si ahcun a dimmi hremnak kha a in lai timi kha Cathiang ah kan hmuh. Cucaah Nihin Cathiang kan relnak thawng khan tinsansa kan lak dingmi cu Bawipa pekmi caan ṭha hi a sunpar lianngannak caah hman thiam i zuam a si. I nihin ah Salm hi nikul ca i Salm relmi chung zongah hin bawmhnak kan hmuh vialte hi Bawipa kut chungin a rami a si timi kha kan hmuh. I cucaah aho paoh nih Bawipa thawngin ṭha in ka sak khawh, Bawipa thawngin motor ka cawk khawh timi kha Pathian a zaangfahnak kha ruat theng lo khan uanthlarnak le keimah cu hawi dang nakin thla ka cam khun khawh ruangah hawi dang in kan ka tuah khawh ruangah hawi dang nakin hlu ka pek khawh ruangah khan Pathian nih thluachuah let in a ka pek timi pungsan khan mi dang kha zeirello pungsan in khan kanmah lawng kan si bik keimah lawng ka si bik ti pungsan in khan mah le mah i porh in khan Pathian thangthat zong kha kan hmuh thiam. Cucu zeidah si cun khoika dah Bawipa Jesuh nih Farasi le ngunkhuai kholtu pa thlacamnak kong bianabia kan chimnak zong khan kan theih khawh. Cucaah minung nih hi kan bawmhnak kan hmuhmi hi Bawipa Pathian sin a rami a si timi hi thinlung thianghlim te i tu in khan hngalhthiam le i cinkhen le i lakthiam kha i zuam in khan porhlawt ruamkainak thinlung khan si loin khan tangdornak thinlung in khan hi a hi keimah ka santlaih lo buin misual ka si ko buin Bawipa nih ka thlacamnak a ka ngaihpiak i thluachuah a ka pek timi hi ruahchan ruah in khan hi vawleicung ah kan ngeihmi kan caan vialte hi a sunparnak ah hman khawhnak hi zuam ding. Cun a kan pekmi thluachuahnak cun Bawipa sinin thluachuah kan hmuh vialte zong kum kan voimi vialte zong hi Bawipa caah hman thiam u si. Cun a kan pekmi nunnak cun kan kut kan ke kan nunnak a herh i a kan pekmi vialte kha amah ca hman thiam u zuam fawn u si. Cun pumsa duhnak sal sinak hin khan khamh kan si caah khan dinnak asiloah Pathian nih a sal ṭha si ding kha zum a si timi kha forh kan duh hna. Nihin ah hin keimah nih hi u le nau vialte hi RVA thawngṭha a rak ngaitu hna sinin ramchung ramleng unau vialte hna sin khan kanmah santlai lo bupi in khan bawmhnak na kan pekmi le din ei awk caah hman awk caah nan kan ṭhenhmi thluachuah nan kan kuatmi vialte cung zong khin kan i lawm tuk hringhran i hi a co hi laksawng a comi vialte min in khan keimah nih an za kan zapi min in khan keimah nih nan sinah lawmhnak pe kha kan duh hna i hmailei ah Bawipa Pathian nih a let tampi in nan pekchanhnak cung le nan i apnak cungah khan Bawipa nih a let tampi in thluachuah an pe ṭhan hram hna seh tiin thlaza ka cam.